Satu hari pagi sampai petang. Coba jangan bercakap. Nah, kalau berjaya tak bercakap, hebat luar biasa. Jadi punca banyak masalah, mulut. Orang itu dicampakkan ke dalam neraka bermula daripada kepalanya atau hidungnya karena sebab mulutnya tak dijaga. Nah, lisan ini size-nya kecil, tapi dia punya resiko besar. Sehingga dijadikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab orang masuk surga lisannya, dan sebab orang masuk neraka juga lisannya. Jadi lisan ini amat berharga karena dia menjadi penentu kepada seseorang. Imma surga dengan lisan, wa imma neraka dengan lisan. Man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang boleh beri jaminan kepada saya, kata Rasulullah, ma baina lihyaihi, ya, di antara dua bibirnya, atau al-lihya ini bagian sini, ma baina lihya, merujuk kepada mulut, yang beri jaminan kepada saya untuk menjaga mulutnya, dan memberi jaminan kepada saya untuk menjaga di antara dua pahanya, menjaga kemaluannya daripada zina, daripada liwat, daripada istimna, daripada hal-hal yang dilarang. Maka aku jamin dia masuk surga. Allah, insurance dari Nabi SAW. Jaga dua, aku bagi kamu surga. Dhamintu, aku jamin kamu masuk surga. Hadis ini ingin memberitahukan betapa ramainya orang yang gagal pada menjaga dua ini. Oleh sebab itu pahalanya besar. Jaga dua saja. Kita kan ada tangan, ada mata, ada telinga, ada kaki, ada perut. Kenapa yang disebut cuma dua? Adakah kalau jaga dua kita boleh maksiat dengan mata ke atau dengan telinga ke? Bukan begitu, tetap kita tak boleh guna mata dan telinga untuk bermaksiat. Tapi kenapa dalam hal ini Nabi secara khusus mengatakan, siapa orang yang jaga mulut dan kemaluan, aku jamin dia masuk surga. Karena orang itu banyak gagal dan tergelincir kepada dua ini. Yang kalau dua ini dijaga, mulut dan juga kemaluan, mata terjaga, telinga terjaga, tangan terjaga, kaki terjaga, perut pun terjaga. Makanya dijadikan dua ini. Wabil hadis dinyatakan baginda Rasulullah SAW bersabda, katanya setiap anggota badan ini setiap pagi dia berwasiat. Yani diungkapkan seakan-akan anggota badan ini berbicara. Mengatakan kepada lisan, seakan-akan yang menjadi imam pada anggota badan ini lisan. Yang lain makmum. Untuk dapat berjamaah mesti ada imam dan makmum. Makmum ada, imam tak ada, tak jadi. Imam ada, tak ada, makmum tak jadi. Tapi bergantungnya sahnya makmum dengan imam dalam sembahyang lah. Kedudukan anggota tubuh badan, mata, telinga, al-a'dha' as-sab'ah, anggota badan yang 7. Mata, telinga, mulut, tangan, kaki, perut, kemaluan. 7 yang ada dalam anggota badan kita. Ini setiap hari panggil kepada lisan. Mata, telinga, tangan, kaki. Ayyatuhal lisan, innama nahnu minka, fa in istagamta istagamna, wa in wajajta wajajna. Hai lisan, kami ikut dengan kamu. Kalau kamu lurus, kami pun juga lurus. Kata mata, kata telinga, kata tangan. Kalau kamu melencong, kami pun melencong juga. Drivernya itu adalah mulut. Fahimtum? Hada la yastaqimu imanu mri'in hatta yastaqima qalbuhu, wa la yastaqima qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Tidaklah orang itu mendapatkan istiqamah pada iman, melainkan hatinya istiqamah.
Tidaklah orang itu istiqamah pada hati, melainkan lisannya juga mesti istiqamah. Mulut dulu. Jadi punca banyak masalah, mulut. Begaduh, mulut punya pasal. Suami istri bermasalah, mulut punya pasal. Jiran dengan jiran putus hubungan, mulut punya pasal. Teman dengan teman pun jadi putus silaturahim, mulut punya pasal. Seakan-akan segala permasalahan yang timbul di tengah-tengah masyarakat adalah berpunca daripada mulut. Walihada man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, bercakap yang benar atau diam. Kal marrah mil marrah al-Imam Syafi'i. Katanya didatangi oleh orang yang dia nak usik, nak bikin dia marah, dimaki habis. Dia tak jawab sampailah selesai. Orang itu dah serik maki, maka tak dia pun pergi. Kata anak muridnya, Imam, kenapa engkau tidak jawab orang yang telah mencerca? Katanya, yukallimuni safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu izza kal'ud yazdad bil ihraqi tiba. Orang bodoh cakap bodoh kepada saya, maka saya enggan untuk melayan kebodohannya. Dia bertambah bodoh dengan makiannya, dan saya bertambah mulia dengan tidak melayan kepadanya. Umpama kayu gahru itu akan nampak wangi kalau dibakar. Ini kayu gahru ini macam mana kita boleh nampak wanginya kan? Kita pakai jubah, mungkin pakai songkok, mungkin pakai serban, nampak cantik. Coba kalau dimaki, coba kalau diuji, coba kalau naik kereta kena horn daripada belakang, kita maki habis daripada dalam. Nampak yang original kita punya warna. Faham dong? Jadi biarlah ketika dibakar itu wangi. Biarlah kita punya sifat yang sebenarnya yang baik seharusnya menjadi sifat kita. Ketika diuji, nampak sifat yang baik itu. Jangan hanya nampak pada luaran. Nampak ni kayu garu. Bila nampak wanginya, kalau dibakar. Macam itu juga manusia. Hada berkenaan dengan bagaimana kita menjaga al-lisan. Fi riwayat katanya, فَإِنَّكَ بِذَلِكَ تَغْلِبُ الشَّيْطَانِ. Dengan kamu menjaga lidah kamu, maka kamu akan dapat mengalahkan syaitan. Yani lawan kepada syaitan, jaga mulut. Nah, fil hadis ketika Mu'ad bertanya, ya Rasulullah, inna lamu'akhaduna bima natakallamu bih. Ya Rasulullah, semua benda kita cakap ini dicatat ke? Katanya, thaqilat ka ummuka ya Mu'ad wa hal yakubbun nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Orang itu dicampakkan ke dalam neraka bermula daripada kepalanya atau hidungnya karena sebab mulutnya tak dijaga. Ya Rasulullah, ada seorang perempuan shaimah qaimah. Perempuan tu ahli ibadah, sembahyang, salat, puasa, tapi tu'zi jiranaha. Dia suka menyakiti jirannya dengan mulutnya. Kata Nabi, hiya finnar, di neraka tempatnya. Mulutnya tak dijaga. Paham dong? Walihada dikatakan as-sukutu salamatun, diam itu selamat. Wa fil hadis man samata naja. Siapa orang yang diam, dia selamat. Khususnya zaman kita sekarang ini kan. Man sarrahu an yaslama falyalzam as-samta. Barang siapa yang ingin gembira dan selamat, untuk selamat maka hendaklah melazimkan diri dengan keep silent.
Susah nak keep silent. Mulut ni kan tak ada break. Walihada ba'dhu salihin, dia meletakkan macam sesuatu, batu ke atau benda kasar letakkan di mulutnya sini. Qal minhum Sayyidina Uthman bin Affan dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq menekan sini. Apa sebabnya? Kalau ada orang mengganggu ke atau yang mengundang marah, dia kena pikir dulu untuk bercakap tuh. Kalau ada sesuatu di mulutnya itu nak bercakap susah, jadi kena keluarkan dulu. Jadi dia ada masa untuk berfikir nak cakap tuh elok ke tak elok. Kalau tidak dibiarkan digigit macam tuh. Karena apa? Sukarnya ini mulut untuk tidak bercakap. Faham tuh? Coba diam di dalam jangan 1 bulan, jangan 1 minggu. 1 hari pagi sampai petang. Coba jangan bercakap. Kalau berjaya tak bercakap, hebat luar biasa. Ada satu orang tuh dia dia sakit, sakit tenggorokan sini. Lepas operate, dokter kata jangan bercakap. Macam mana tak bercakap? Dia tak duduk rumah, dia dudukkan hotel situ tempat jauh situ supaya tak didatangi oleh orang. Kalau datang maka akan diajak bercakap. Cucunya datang, Tuk cakap tak apa dah Tuk. Tuk kena cucu cakap juga dia. Sakit lepas operate dia cakap juga. Susah nak jaga lidah untuk tidak bercakap. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk menjaga ini lidah, tak digunakan kecuali untuk yang baik sahaja. Amin Allahumma amin. Naam.